Thaij peb lub teb chaws saib na, peb lub teb chaws ces peb dej av ces txij nkaus cov teb ntawd mus xwb os. Txij nkaus qhov kuv taw tes no, peb cov av ces txij nkaus lub roob kuv taw tes no, lub laj roob uas dub nciab puag tim ces yog roob ciab peb cog na, teb chaws kom peb cog no peb cog rub los kom ib nyuag ze ntsis sob. Ces lub roob tid yog peb cog, yog peb cog ziag no teb chaws yuav kom peb khiav mus nyob rau lub roob ciab uas dub nciab puag tid, nyob ze ze rau puag pem txoj kev dub na. Ze ze ntawd mus rau nraum kev dub ces muaj 100 mev lawm xwb, 100 thiav xwb. Ze ze yog dab tsi ntawm roob ntsia ntsoov nraum kev dub ntag tab ho tsis muaj dej haus, lawv kom peb tsiv mus nyob ntawd na. Peb lub zos zoo no, peb lub zos ces nyob tim qab tsuas tid deb heev ces rub los tsis pom zoo. Peb lub zos qab tsuas no ces muaj ib co pob zeb loj loj yuav ntog pem cov hav zoov ntawm peb lub hauv zos, daim teb ntawm hauv zos ntawd los. Cov pob zeb luaj tsev xwb, muaj plaub tsib lub yuav ntog los tsoo peb vaj peb tsev no rau peb lub zos no ces lawv kom peb tsiv qhov no mus rau puag tim no na. Tsiv nyob puag tim lub laj roob tid tab deb kawg na, muaj ntshe muaj 3 kilomev deb na. Tiam sis peb cov teb ces yog cov pom tag nrho zaj daj rhuv no mus rau puag tim no huv, puav leej yog peb teb huv si os. Ho cov hav zoov no yog peb hav zoov. Ho lub roob cov teb no ces yog Pub Yib li na, daim teb qos ntawd yog Pub Yib li. Tsev ntawd no tsev ntawd nram Pub Yib xwb na, hnub no kuv tuaj mus kawm tos me nyuam kawm ntawv los. Lub roob no yog lub siab tshaj plaws uas nyob saud tsom pom ntsia ntsoov rau lub roob Pham Thiv uas nyob rau teb chaws Los Tsuas na, sab xeev Huam Phas na. Ces ntsia pom ntsoov lub yeej tub rog uas yog roob Pham Thiv loj siab siab puag tom xeev Huam Phas na. Ces lub roob no yog lub roob siab tshaj plaws nyob Nyab Laj qaum teb no ntawm peb zos ces lawv tias nyob saud ntsia ntsoov lub roob Pham Thiv no ces lawv yuav tuaj ua yeej tub rog ntawm peb zos no thiab no ces xyov tes lub, yog ntawm peb zos no ho muaj cov pob zeb yuav ntog pem peb hauv zos no los mus rau peb lub zos peb cov tsev nram qab zog ces peb ntshai heev na. Los nag peb ntshai heev li, cov pob zeb nws xwb tag txav tag lawm khab ntog xwb. Cov pob zeb loj heev na, cov pob zeb luaj tsev xwb ces yog ntog hnub twg peb yeej txom nyem na. Ces cov nom tswv kom peb tsiv qhov no mus nyob puag tim no na. Tiam sis ntawm no ces rub saib tsis pom, tsis pom na, deb heev. Qhov no tid mas muaj li 4 kilomev deb lawm, pom tsis tseeb lawm ces kuv lub tsev ho yog tsev xais lawm es kuv yuav cas tshem tau mus. Luag tej yog tsev ntoo es luag tej tshem tau, kuv tsev xais kuv tshem tsis tau, yuav mus nyob puag tim lub laj roob puag tim no deb heev lawm. Saib teb chaws puas pab nyiaj coj mus dua ib lub tsev xwb os. Lub roob no ces yog peb lub roob siab tshaj plaws nyob Nyab Laj qaum teb. Tuaj ib ncig ntsia mas siab tsis thej, tab mas Nyab Laj lawv tuaj saib, cov tub rog lawv tuaj saib lawv tias lub roob no siab tshaj plaws no na. Lub no mas ntsia ntsoov roob Pham Thiv nyob sab Nplog teb os, xeev Huam Phas na lub no na. Ces thaij npaum li no xwb os. Tshav kub kub li, thaij pom tsis tseeb na. Tsuas thaij npaum no xwb os.